Tirad Pass Network. DZTP, Radyo Tirad Pass. Naimbag nga oras kailian na tingedanon may kada kayo dagiti damdamag iti daytoy agundaway babaen ti Tirad Pass damdamag agsama. Mabuyayo ken mangikanyo daytoy ti DZTP Digital TV. Dagiti damdamag iti lokal maysa nga baro nga ordinansa ti dordoron ni SPM Zaragoza Committee Chair ti Media Affairs para kadagiti media practitioners and organization iti probinsya ti Ilocos Sur. Iti laing nabiit na aramid ti umuna nga committee hearing iti draft ordinance nga inisponsoran ni Zaragoza kadwana dagiti dagiti na dumaduma nga media organization can concern government agencies pakiramanan ti public ti Philippine Agency, Philippine Information Agency, DILG ken PNP. Iti panakiuman kini Zaragoza iti daytoy nga ordinansa ket manging panang bigbig ken panang bantay iti welfare dagiti media practitioners ken organizations iti probinsya. Iti napagpapatangan pa iti hearing dagiti concern dagiti media men kasamitan ti panakabukel ti Ilocos Sur Media Affairs Council wenno ISMAC. Iti sabali pay nga damag lokal, may pa iti sibubukel nga suporta kadagiti mannalon iti Narbacan Ilocos Sur. Tapno dadadakkel ti produksyon ken ganansyada ken makatulong met ti ilida. Kinuna ni Mayor Edna Sanidad nang rugin ti panangi paayda kadagiti kasapulan dagiti mannalon ti naduma-duma nga barangay. Ken kastamiten adda listaan kadagiti agmulmul iti tabako nga berhinya, verley, mais ken daduma pay nga crops iti Narbacan ken dagitoy iti maypayan iti ayuda. Itay napalabas galawas agtultuloy nga dadol mismo ni Mayor Ed na ti panakaywaras ti kadwan wenno kadwan dagiti adda ti Municipal Agriculture Office ken daduma pay nga maseknan nga opisina tinasao nga munisipyo. Sabali pay nga damag lokal ditoy palang Tirad Pass damdamag agsapa. Talo tinakimeg idinto nga talo tinakalibas tinaywayat nga anti-illegal gambling operation iti Barangay Tamag, Bigan City, Ilocos Sur. Ti panakiman iti kini Police Lieutenant Froilan Plulante ti Bigan City Police Station. May isang concerned citizen na tinang pangamukadakwad nga dag susugal tinasaw nga lugar. Isang nga dagos met nga nagresponde dagiti kamengda. Dagiti suspect ket agpapada nga damo da timatiliw ken ginaktuan ida nga nagayam ti pusoy na kumpiskar kadakwada iti pusta nga 5,840 pesos sangwen dagiti suspect ti kaso nga panaglabsing iti Presidential Decree 1602 wenno Anti-Illegal Gambling Act. Kabayatan na ininoten ti panagplastar na ti mararamid nga Christmas Village in Wonderland iti City Plaza nga masakupan ti Barangay San Jose, Candon City, Ilocos Sur. Nupaysan pailangan na kompleto daytoy adda nga may matangan ti pintas na nga may basar ti physical appearance na ti agdama. Oray dagiti talo nga entrance ti City Plaza temyanan nga loud ken bagatan ket addamitan nga nakaplastar dagiti dekorasyon ken dagiti nakabiti na Christmas lights. Manamnam mga sakbay nga dumteng ti December 1, 2025. Ket makumpleto daytoy nga isuntumiten ti panakailukat na may basar ti schedule of activities iti Feria di Candon. Dagiti damdamag iti nailyan napaspas taawan pay ti 5 minutos ket inaprobaran ti Senado ti proposed fund para ti 2026 ti Office of the Vice President nga gatad ti 889 million pesos. Personal nga dimaray ni Vice President Sara Duterte. Iti session ti Senado iti may plastar ti budget ti opisina na. Iti plenary deliberations ti Senado para ti budget ti OBP ti sumaruno nga tawen. Nagtutulagan dagiti senador nga endorso ti budget ti OBP para ti panakaprobar na iti may kadwa nga panakaibasa. Kalpasan ti panakaprobar ti pondo ti OBP nagyaman ni BP Sara iti Senado ken kimablaw met iti Merry Christmas.
The Department of Social Welfare and Development ket naka-record ti 99.5 nga porsyento nga success rate kadagiti sub-project iti sidong ti programa nga kalahi community-driven development iti entero nga pagilyan. Dagiti kang runaan nga contributors iti rating ket tinasrok nga 7,000 nga proyekto ti kalsada. Dandani 5,000 nga daycare centers kinasrok nga 2,000 nga flood control project kanda dumapay. Iti kapian sa Manila Bay kinunan ni DSWD Secretary Rex Gatchalian anang rugi tinangato nga sustainability rating iti 2022. Babayin ti administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. kabayatan nagtultuloy ti panang monitor ti programa kadagiti proyekto tapno masigurado ti napaut nga benepisyo kadagiti komunidad. May palagip nga di kalman inrugi pa ti DSWD ti Time for Action Philippine Community Resilience Project tapno may tandudo ti Climate Resilience Development ti 5,000 nga munisipyo nang runa kadagiti lugar nga daan ti nangato nga level ti kinapanglaw. Kabayatan na paregtayan ti ahensya ti Kongreso ken ti Senado nga mangsuporta iti community development wenno community resilience project tapno may tandudo ti Climate Resilience Development ti 5,000 nga munisipyo nang runa kadagiti lugar nga daan ti nangato nga level ti kinapanglaw. Kabayatan na paregtayan ti ahensya ti Kongreso ken kastamot ten tinapalabas nga 2 nga dekada nasurok nga 92,000 nga sub-project ti patungpal ti kalahi seeds nga nakatulong tinasurok nga 24 million nga Pilipino. Nakapasa ti 40,692 nga examinees ti nurses licensure exam. Sigon ti Philippine Regulation Commission katukad daytoy ti 90.04 nga porsyento nga nakapasa iti 45,192 nga pakabuklan nga bilang dagiti individual nga nangala ti licensure exam. Naisiyang kat ti exam di November 2025 kadagiti 20 ket maysa nga testing center tentero nga pagilian. Duamet nga graduate ti West Visayas State University, lapas tinakaala ti kangatuan nga percentage rating. Iti table iti rank 1 da Jonah Marie Gerardo Abicedo ken George Winston Tan Escordial nga agpada nga nakaala ti 93.80%. Kabayatan na ti pakasaritan ti Philippine Herbal Medicine nga pito-pito. Isu ti kaunaan nga mapagtalkan nga epektibo ket traditional nga dang nga mangagas kadagiti intay saksakiten. Idi ti pito-pito ti pinaka-epekto nga herbal ket narigat na masapulan nga kumpleto. Masapol nga lingtaem pabor kam ken inumen tapno magasan dagiti na dumaduma nga sakit. Itan addan iti herbal capsule na. Ti pito-pito ket addan iti kapsula pinapartak ti panaginom pinadaras ti epekto. Mas nabilbileg ken kabailanen ti panakaagas dagiti marikrik na. Ti Mailbent pito-pito herbal capsule ket maysa nga 8-in-1 herbal capsule nga napagtitipon ti bileg ken laing na. Red alingatong santon mangustin epektibong serpentina panyawan makabuhay. Turmeric wenno orange nga laya sambong banaba lagundi. Isu nga para ti natural nga proteksyon, prevention, solution ti problema. Iti na nga nga kolesterol, uric, creatinine, sakit ti puso, kidney, dalem, bara. Lumlumteg uno bukol-bukol, bato, kanser, napartak amabanog, ken mawanan pigsa, wenno kakapsot. Agosar ti pito-pito, herbal capsule, mamitlo ti kadaldaw, sakbay, wenno kalpasan ti panangan. Sa pito-pito plus herbal capsule, katawan ay protektado, kalusugan ay garantisado. Dagiti produkto ti pito-pito, herbal capsule, herbal coffee, ken herbal oil. Magatang nyo dagitoy kadagiti suki yung abutika, titagodin ni Locusur KJT Pharmacy. Aloha Pharmacy ken Borhe Pharmacy. Iti Santa Cruz Ilocosur Primels Pharmacy, Parmasya Monlay sa may ken Carilin Pharmacy. Iti Santa Lucia Ilocosur Agasco Pharmacy, Primels Pharmacy ken Archangel Drug Store. Iti Candon City Clemens Drug Store, Butika Liwayway, Carl Blaze Drug Store, St. Peregrine Pharmacy, Lucky Med Pharmacy ken Jerimodes Pharmacy. Iti Santa Maria con San Esteban na Prials Pharmacy, ken iti Santiago Ilocosur Kalugaran Pharmacy. At adupay nga detalye dagiti damdamag dito lang tirad pas damdamag agsapa idanon mi kada kayo kalpasan dagiti pakamo.
began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agtuloy pa lang di pa na kayo dandanon kada kayo ti detalye dagiti damdamag diti tirad pas damdamag agsapa. Iti pa lang damag iti nailyan. Indauluan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ti Subay Bayani Awards 2025 wano ti panang bigbig iti siyam nga LGU ken tallo nga regional offices ti DILG. Nga nang ipakita ti kinalaingda nga mga luko iti publiko nga makipaset kadagiti programa ti gobyerno kastamiten iti panangitandudo ti implementasyon ti local infrastructure projects. Binigbigpay ti programa ti nagbaling ambag ti DILG regional offices ti panangmonitor kadagiti inisyatiba dagiti LGU. Ti siyam nga LGU nga napadayawan ket manipod ti Mountain Province, Aklan, Zamboanga, Sibugay, Pasay City, Science City of Muñoz, Victoria City, Victoria, Oriental Mindoro, Sumilaw, Bukidnon, ken Magpet, Cotabato. Kabayatan na titalo nga DILG regional offices nga nabigbig iti National Capital Region, Eastern Visayas, ken Soc-Sargen. Sigon ni Presidente Marcos napateg ti papel dagiti LGU ken DILG regional offices tapno masigurado nga mabantayan dagiti proyekto ti gobyerno. Ti Subay Bayani Awards 2025 ket naipasdek iti 2021. Adan ti panggep nga pabilgen ti local transparency, accountability kan participatory decision making ti local government units. Iti damag iti balasi taaw talo wenno pimusay ti 33 nga individual gapo tinakarong alayos ti sumagmamanang paset iti Thailand. Nang i-deploy dagiti otoridad ti military ships ken helicopters tapno matulungan ti panakaysayangkat ti relief operations ti lugar. Naapektaran ti 10 nga probinsya ti nakarong alayos pakairamanan ti syudad ti Hatyay nga nakapasar ti napigsa nga tudo kalpasan ti 300 nga tawen nga daan ti 335 mm iti kada aldaw. Makita ti lugar dagiti limned nga lugan ken pagtaingan kagiddan ti panagururay dagiti residente nga dati tuktok kadagiti pagtaingan da tapno ma-rescue dagiti autoridad. Mainaig iti daytoy gaputa awan ti sarday nga panagtutudno ket napasarmet ti kaparanget nga pagilian ti Thailand kas ti Vietnam nga dati 98 nga pimusay ti uneglaeng iti makalawas. Idinto nga ti Malaysia ket adati sumurok sa 19,000 tinapilitan nga pumanaw kadagiti pagtaingan da ken iti Indonesia ket adati sa 19,000 matataw ti pimusay. Kinadati saan abumaba iti 7 tinagaburan gapu ti panagrigay ti daga iti North Sumatra basar ti Indonesian National Search and Rescue Agency.
Kabayatan na adda ti sumurok 2 milyon nga tattao ti Thailand tinapektaran ti layos ngem sa 13,000 lain kadakwada tinayakar uno na rescue kadagiti uno na ipan kadagiti evacuation centers. Kaudyanen nga damag dito pala ang tirad pas damdamag agsapa iti palang damag balna si tao. Nanayunan pa iti bilang dagiti natay idinto nga sumurok 217 individual tinagtalinad nga mapukpukaw. Kalpasan tinapasamak na dakkel nga uram ti maysa nga high-rise residential building iti Hong Kong iti Miyerkules, November 2026. Sigon kadagiti lokal nga otoridad 50 ket maysa ti pimusay tinakapasamakan ti uram. Idinto nga upatmet tinatay ti ospital no sadino adda ti maysa nga bombero ti pimusay. Pasar ti investigasyon na uram ti 7 manipod kadagiti 8 nga tower blocks ti Tai Fo District. Ti bayet nga naideklararen ti under control ti upat a tower katagtultuloy latta. Ti panang sibsib kadagiti daduma pay nga pasdek. Imunan nga naipangato ti relief or level 5 ti uram ti maibilbilang nga most serious level iti Hong Kong. Na-arrestar meten dagiti 3 nga construction company executives gapo ti suspicion of manslaughter ken gross negligence nga dati pakainaigan na iti nakita nga flammable materials pakairamanan ti mesh ken plastic sheets kadagiti tawo dagiti pasdek nga posible nga nagbalin nga rason tapno napartak nga nagramaram ti apoy. Agtultuloy ti maywayway nga investigasyon ti namunganayan ti uram ti maysa nga housing complex nga dumaldalan ti renovation. Iti agdaman na evacuaten dagiti ginasgasot nga residente ti temporary shelters idinto nga nangilatang met ti emergency housing units para kadagiti daduma nga naapektaran. Iti verse of the day tayo ti daytoy nga agsapa na adaw daytoy ti John 3:16. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him should not perish but have an everlasting life. Dahil begotten Son iso dayjay ni Lord Jesus Christ. Dahil tangaruden tinakadagup-dagupan dagiti damdamag ang kamindanon kada kayo ti daytoy nga agsapa. Kadwa tayon nga pumakada ti si DCTV Digital TV ni Jomari Habab. Dagiti damdamag ng kamindanon kada kayo manipod nga mismo ti newsroom ti TPN ken DZTP. Daytoy anak gayem ken kapsatyo Jerry Gabaon mga kaibigan ito numay nga Domingo. Aldaw ti Lunes isumit lang estasyon ti radyo ken telebisyon. Dumanong kami tumanen kadagiti na dayo nga pagtaingan nyo babay ni tirad pas damdamag agsapa. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mas pinalawak,
mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas.
maaaring sumabit sa linya ng kuryente. Dahilan para dumaloy ang kuryente sa inyong sasakyan at pagmulan ng disgrasya o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente kung masisira ang linya o poste. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Sing! Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo. Agyaman ti amin nga nangkad kadwa. Tinamoy di biyang tapno ti kastada ito nga October 1st tayo ket agbarin successful celebration again for our city of Candon. Thank you! Maraming salamat po! Good night! Nais mo bang makatikim ng masarap? Malinamnam at kakaibang pagkain, international o local cuisines. Tara na at samahan si Danny Antalan at tikman ang kakaibang trip ng Bida Ka Food Trip. Dito lang sa TPN. Ti tsunami ket saan anormal a panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agin kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon
ket mabalin ang natupay ng 25 ang metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti dalluyon iti kabay-bayan. Amuan ti lugar a pagbakwitan ken ti kadarasan ken katalgedan adalan a pakadanunan daytoy. Makipaset kadagiti panagsanay ken panagsagana dagiti komunidad para iti idadateng ti layos. Agmula ti bakawan ken dagiti rumbeng nga kayo nga mangtengel ti daga nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen-gened. Alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay tapno buyaen wenno alaan ti ladawan iti tsunami. Panawan ti nagbakwitan no natalgeden iti lugar babaen ti pakaammo dagiti otoridad. Umadayo iti kabaybayan aging gana awan iti pakaammo manipod kadagiti maseknan ang natalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw a kabagyan ammo wenno kabarangayan ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan nga ospital dagiti nasugatan ken dagiti adda rekreknaen na. Siguraduen nga awan tinabasa wenno nakababad nga outlet wenno alikamen sakbay alukatan ti linya ti kuryente. Kitaen analaeng ti pagtaengan wenno balay no adda dagiti nadadael a paset na kenno kasapulan a masimpa dagitoy. Init? Umuulan na naman? Ang init! Umuulan na naman? Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. May dalang pang heart disease, lung disease, cancer at stroke. Kaya mag-quit ka na, kaya mo yan, huwag nang mag-smoke. Hindi kulang sirang ngipin at mabahong hininga. Alam mo kung anong cool, kapag may bisyo, free lifestyle ka. Stay fresh, stay healthy. Kahit kailan hindi kulang pag-ibig. The best, kapag healthy. Ang kalusugan ay walang kapalit. Huwag ka nang mag-yosi, huwag ka nang mag-yosi, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-vape, huwag ka nang mag-yosi o mag-vape. Quit ka na before it's too late. Don't fool yourself with smoking or with vaping. Call sa quit line 1558 1558. Huwag magpaloko, huwag mag-yosi, huwag mag-vape. Siguraduhin
Healthy ang inyong pamilya dahil bawat buhay mahalaga. Ti panang irogi kada gitoy nga produkto ket gapo iti tagtaga inop nga nakita dagiti nang aramat nga mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naibag nga oras po. Biyernes gaya man manan itinay tayo gudaway. Tuwin mo tayo biyang Dani Manurot para iti kakadwa tayo manan. Sapay kumatakad kadwada ni Jo Maria Bab para iti technical side. 28 apo. Ado ti aktibidad nga marami tinay tayo gudaway. Ado pa iti agkakasar, ado pa iti aga-anniversary. Ken dayti pay no ja agriro ti Thanksgiving Day. Ijay Amerika. Umayak umamo maki Thanksgiving apo dita Amerika. Dita USA. Ngam malagip ko ka awang pagpletek. Madi mo balin ti Jake. Ala, ket dating aldaw mat, tinaysang sangayang aldaw para iti DCTP. DCTP Radio Tiradpas apo. Tadayto iti may katalupulo ket maysa atawan nga operasyon nan apo. This is our 31st anniversary. Gagayang kapsat. Well, technically, dato iti umuna nga airing siya. Umuna nga airing ngam da jay formal ke December sa. December no ja agriro something like December 3, 4, 5 kaslakas siya. Ket dajay kagayem ke kakapsat. Tawag kastuyan. Na isang sangayan ngal daw mo para kada kami dito yung DCTP. Gasam data nabayagan ti operasyon ti DCTP uray kakasanaw. Nagadado mo aglasatan nan napadasan na pa'y nagsardungan ngam nagsublimanan. Napadasan na pa'y ti nabagyo kada ado mo pa'y dita. Ket dayay uri kakasano ket adalata iti daytoy guddaway pagyamanan apo so nga naka-uniforme kami kini partner Ruel dapat iti panag-uniforme mi idi kasla konduktor ti partas dapat lang as ikaw dapat lang dayay amuyo ke napateg da tao kada tao dagiti kakasya mait. So nga, dato iti kasla, una, panaka-anniversary ta, this is the first airing gagayong kakapsat. Ti umunang airing, iti DCTP. Umunang panaka-patangatang na, apo. Gagasong data talupulo ket may sa atawan. Amuyo apo, no kasano kariga natin mga ipataray ti may isa nga broadcasting. Di ba? Nagadadun tupay, tinangrikupin nga dagita istasyon kada kuhan. Ado tinagrikrikupin gagayam ka kapsat. Ado pa'y dagijay kasla ko branch dito'y Locosur nga nangrikupin. Di ba?
branch ti GMA, ti ABS, ada ba nagkuha ti ABS dito yun, ada pa dagiti radyo nga nang rikupen apo, ado dagiti ko pa edi, dagiti community radio, ngem ure kakasano, ure kakasano ti radyo ti radpas apo, ti radyo ti radpas, nay nakaundir la tamat, ure. Nakaundir la tamat. Gagayong kagapsat. Tawag kastuyan, adala tamat. Dagiti pakaluslusutan na. Adumot di ba? Adun ti nagdaldalanan na. Ngam adumat iti naragsak nga kanito ken dagiti baligi nga da nga nararamidan na apaw. Wen. Siya mo takadamot 25 ko siguro mo dito yan. 2025 tata, di ba? So, no ja agriro ka 2,000 di formal nga nag-regular na. Plus da jay panag volunteer ko mo ay di. Apo, kasjay. So, ado idi no kasto idi ada pa lang jay programa ni Apo Benji ibe gagayam. Ayan no kasto nga ko ide. Tawag kasto yan, programa, ada ti pakontes ide nga Mr. Balasador, wino ang singing contest, gagayom kang kakabsat. Ada ide ti kasyeme ide, dita sanga mo, dita sanga may, napuno-puno ti tattao dita perme, ti tattao na, di kasikat pala ti radyo ide, gagayom. Hindi kasikat pala ti radyo, napuno-puno no kasya nga grand finals. Siyempre, ti grand finals mi kastoy. Dajay, na padasan na pa ti nagpa-concert. Nagpa-concert, nagpa-concert idi ti Aegis. Idi magrurugi pa lang ti Aegis ke, dajay ti nagbaling nga celebration, concert ti Aegis. Dita kandun Civic Center idi. Pala nga sikat idi, magrurugi pala ti Aegis idi. Concert. Dajay, tapos napadasan na pa iti pa-dance craze, di ba? Napadasan na pa iti nagpabingo, ngam ti adu idi nga pamastrikan, idi panumpay ni Manager Arlon ke adu idi nga raffle draw. Halos tinawon ti raffle draw mi gagayom kagapsat. Raffle draw. Kasyay, glago kami idi ti ticket. Di ba? So, dagijay ti wagas tapno nakasurvive mat. Gagayom kagapsat, ure kakasano ke dagijay kasyay nga idi ti tubo pa ilaeng, dagijay tubo, transistorized nga di tubo mo dagijay tubo nga slap makina ti eroplano nga basit laeng. Kasi ti may salpak di yan ti transmitter, ke nagdakkel ti gastusin na nga kuryente di dadya, idi ke umabot sapay ti 50,000 ti binulan. Tadadya di tubo pay laeng, nadakkel ti kuana ke 50,000 ke nalaka pala ti balor ti kwarta, iday. Agasam data nga binulan nga sapsapulan na gagayam, idi ko nagbaling nga transistorize, yun, medyo bimababasait. Hindi ko nagbalintatan nga digitalize. Digitalize. So data, we evolve kan tatan, kat radyo la ide, tatan kat adan ti TV, ada pa yun ti social media. So mabuybuyadak. Di ba? Mabuybuyadak, iti na ito yung gudaway. Kung sino mo iti malagipyo, nga Angkor, gagayong kapsat iti stasyon ide, ada mo ba malaglagip yumet kadagiti nga panawon. Kitaan nyo mat dati malaglagip yu tapno ti kasta ke ada nga tawag kastuyan i-share yumet, di ba? May amat lang na may share yu. Ke mayat napadasak pa yumot ati nagpa-contest mot idi ti indayon nilagip. Kaputada na ti literatura dagijay ken isu ti kwa idi data sikat idi dagijay agibasa kadagiti life experiences ti Manong Dani.
Nagayay man nga taon, talumot ang taon nga nagpapakontesa ko. No, diya mo, talo, aging gana 5 apaw. Kaya, kasyay. So anyway, alas 8, sakpay na, dagiti pa kamo, manipuditi, master control. Our teams will be competing on Tuesday. Jerry Rigo, Susan Beckman, Choco Moto, and Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, for allowing us to host the PBL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalakakan di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. Adda pa iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. Adda pa iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City, 077-254-0115. Iti Barangay San Jose, 077-254-0067. Iti San Juan, 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz, 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Kukuha kanimat matunan Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
karon nila unay, Ma'am Christine, iti initiative mo nga nangiganuat dito itupad program para iti umili, para kada iti umili dito sa Salcedo. Basta kanya yung tagtaapok at for calamity victims recently at the earthquake ng Great Typhoon na in my three distrito tayo ko nagalugaw ng dyan si Balbalayda, di na duman sa akin pa masapol daw umalis ni Balbalayda. So, iimbilin ko na tupad na ma-distribute at takto para dito calamity victims. So, nagtutuloy apo ti programa. Teka man ti important. Umadado datoy ko apo. Panawagan ti lost baggage. Tapos umadado pay dagiti ngay biglalatan nga ada sumangpet nga termino da kasyayan. Packet niya yan, parcel, ya, bigla lang. Tapos kanda do mo pa dagiti modus kadagito nga panawon apo. So nga kita nyo basit no kuha. Ada dagiti kakastan medyo narigat ti kuha. So anyway, dati ni lost baggage patapata nga na 11 to 12:30 kuna na ti parbangon November 22. Nya datoy pink handbag da Noril Valdez iti patak galimuyod ken patapata ni raman anaala ti pasahero nga bimaba particular iti Bitalag Tagudin. Dita Tagudin apo dita Bitalag. Naudi nagsardingan ti Florida bus nga adaan ti body number 24. Naglaon tinasaobag iti bado ken ag-agas kiddaw ni Noril na may subli ti Bagda tapno ada aramaten da nga agbakasyon. Mabaling ngay subli dito yung DCTP, apo. So nga dajay, pang-asyuman, nukas pangarikan nalalayo, gagayom kang kapsat, ikwayo mambasit, isubliyo, ya. Kan dajay, adang kasapulan da, nang runatag, agas na kita, apo. So nga dajay, iti dayto nga aldaw metlaeng kagayam iso iti panakalukaton datoy tagtaguuray nga Ilocosur Wonderland. Maaba masarakan mismo DJ provincial capital DJ abay na apaw. Diamon no kwagaminda dya no daya wino amyanan wino abagatan wino laod. Basta abay kuna tayo manlanan. Dita provincial capital apaw. Muna tagtudo-tudo ke barbaring ahan unay nga naapektaran datoy panagtudo gagayem ke kakapsat. Aya dajay panagtudo-tudo na. Ket manglukat iti daytoy nga aldaw into no malam. So nga dagiti kaya na nga mapan kumita pumasyar ingkayon. Tapno ti kasta makita yo ti kinapintas na isugamin iti panakagangat iti silaw gagayam siyempre nakikita yung mutin dagiti post ngam siyempre awang pala silaw na dajay malaksid no idimpadas na nera na nga dajay kayo dajay may isang content creator pipya diba pipya no adajay ngam no awan dajay ati dakasa niya awang pakakitaan niya
So dajay gagayom ka nga kapsat. No ada nga nakikita kayo makita kung nakuma pangkayaw napintas apaw makita in post ko pa DJ ko DJ ayan ti kasyeko page ko kita niyo DJ ko nagmayat gagayom ka nga kapsat how much more into no ada silaw na ta kung nagarod ni Wonderland yan ni Gob Jerry Wonderland Wonderland gagayom ka nga kapsat so ada tapos dati nga bigat malukatan matlaeng ti Ilocosur Hotel iti Ilocosur Hotel nga impatador iti provincial government kaya siyempre kukwa dagiti tattao ti probinsya ti Ilocosur di ba no ja agriro ket nagapudatoy iti pundo iti RA 7171 maysa nga pamasterkan iti probinsya apo nga daytoy ket adda nga nagbaling nga proyekto iti probinsya ti Ilocosur iti administrasyon ni Governor Jerry Singson ket iti daytoy nga aldaw isu iti panakalukat na one Ilocosur Hotel no ja agriro gagayom ka nga kapsat so no ket tatamot laeng ti no ja agriro tatamot lang gamen adda dagijay maikanan iti cash gift kadagiti 34 nga pagpakauna para iti Love Devotion Ordinance nga inisponsoran ni Apo Benji Magay gagayem iti daytoy nga aldaw ti adda nga panakaitedmeten ti cash gift nga 50,000 pesos ket iti pagimbangan na pay apaw gaputa aglukat ti Ilocosur Hotel ay ke isuda ti umuna nga mabinipisyaran iti daytoy nga hotel maadanda gagayong kapsat iti honeymoon honeymoon siyempre agyanda di jay 30 ket 4 sino nga ta dagijay 30 ket 4 ngem ti patta-patta kang kupaya mo gamin di listaan gagayong nga kapsat ngem gapo ta 30 ket 4 ti panagkunak kasla sagay sa titunggal ili kasi ba nga ta no sino dagijay nagasat nga napili pailaeng pakpakauna iti daytoy nga Love Devotion Ordinance no hangkay pay nga nairaman gagayom kakapsat iti sumarsaron nunto iti sumarsaron no mga next year kun namat ni ko Apo Bukal Maggay so dajay gagayom ken kakapsat dajay ti maysa kadagiti kang runaan nga maaramid uray ti Christmas tree Christmas tree iti probinsya malukatan metlaeng iti daytoy nga aldaw so mga content creators adu unay ti papanantayaw ta malaksid iti dayta adu pay dagiti ilimet nga mangisyangkat panaglukat iti night market ken iti Christmas lightings apaw kasla kuma ditoy ili iti Santa Lucia datoy met nga aldaw iti panaglukat na iti Christmas village ken dita ili iti Salcedo datoy met laeng malem na ti adda nga panaglukat na gagayem ken kapsat so kasla adu daytoy papanantayo gagayem ken kakapsat adu dajay papanantayo iti daytoy nga gundaway nga maysa kadagiti event tatag pili kayon no sa dino ti papananyaw tapno ti kasta ke maymayat pili kayo no sa dino Siyempre adu unay ti papanan baka dapay dagiti dadduma
Piyestan sapay ti ko ay. Ay, ampay nga piyesta. Wala, diyan mo niya ti Santa. Kun kawayan, di dates da. Dajay, gagayam. Isu pa yun, iti panakaaramid iti ko piyesta. So, adu gagayam kagakapsat ti adda nga may isa kadagiti kang runaan nga ko may isa kadagiti kang runaan nga aramid apo kadagiti nga panawon tapos nya pa iba ti event nga may isa kadagiti kang runaan iti daytoy nga guntaway adu kakailyan adu dagijay maaramid nga paspasamak November 28 ta into no next week para ito nga Christmas datan. Siyempre kadagiti gutaway Christmas pa yan. Ayan. Dato iti may isa kadagiti kwa. Ukuan tayo. Maya makiday. Maya makidi di kalmang ke na interview mi ni Governor Jerry Singson. So dagiti impaka muna. Naragsak dagiti balikas na bayat iti panangibagana iti panangawis na ti umay. Gagayom ken kakabsat. Woy, di ba? So mayat no may kayo tapno ti kasta ke adda nga nakita tayo amin dagitoy. Nga ti papananaya. Mayat luti ko atata nga uray kakasano ka hantayong maawanan ti papan tila ang problema kwarta nga gastusen tano adang makwarta tayo gastusen ko amin ke papanan tayo di kalman apo birthday ni apo Virgilio Galanga apo ti SBM ken former mayor dita Panayuyo. Ket nagkakasar. Ada sa nga pulong nga nagkakasar nga datoy ket na inisponsoran na kini Ma'am Rita. Aya ket nasorteda apo. Nasorteda apay kunayong nasorteda tagamen naikandat ti saggay sa nga TV. Dakkel nga TV apo sana all TV jay balay ko. Bas ano sa nga pagbuybuyaan. Kasto isa kadakkel da TV da balay. Kisuda ka dakkel apo. Sagot niya po Gov Jerry. Nagimasang ko na garawd. Adapay iti da LPG. Tapos adapay tinaitid nga da burner ba tawag kasi jay paglutuan? O dagijay baka adapay dagiti daduma siguro ka adapay ti cash adala tamo ti cash na dataket adapay dagiti daduma nga gifts gagayem ken kapsat aya adupay dagiti daduma nga gifts ken daduma pay nga daytoy ti maysa kadagiti tinawon nga aramiden uray di na palabas nga tawon may manen ni Gov Jerry nang ted manen ti TV wino rep no ja agriro idi napalabas nga tawon gagayeng kapsat. So TV wino rep dagijay anganay kan ti TV rep tinated kada kwada. Wow, sana all, di ba? Sana all gagayem kapsat. So dagijay apo ti adang mararap. Oy, alaguraga, alas 8:21, sakbay na dagiti pakamo manipod iti master control. Today, I'm happy and honored to welcome you all in this formal and official opening of our aquarium and children's park. This aquarium, we really did a lot of work because this area used to be our garbage area. Dito tayo naglabas basura.
we place our garbage in this area for the past, I think, 40 years. After going around the aquarium, all the guests, especially the children, will continue to proceed to the children's park and enjoy the children's park. So that's the privilege that will be given to all who will be coming to visit our aquarium. So I'm happy indeed for your presence. I hope that our housemates will enjoy this facility, and most important, this facility is intended for tourism. That is why we invited the DOT officials for this morning, and as well as educational purposes. As we all know that facilities like this are rare. We do not have so many aquariums in our country. I think it's just in Manila and us in Luzon, and also Subic, and then Visayas in Cebu, and somewhere in Mindanao. This facility will also be used for research. I had an occasion to discuss this with our Bureau of Fisheries, and they are happy to partner with us to make use of this facility for research purposes as well. So thank you very much for your presence, and good morning to everyone. Let's wander the roads of Ilocos Norte, the picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte, or take another trip somewhere else. Yaman ako na iti kadayo amin tatang abigat. Ta isayang kat tayo da ito'y panang pasayaat tayo. Iti programa tayo ti agrikultura dito'y syudad tayo nga kandon. La ito'y Farmers Congress apo. Insayang kat tayo tapno iti kasta intayo papigsaen da ito'y nga sektor tayo. Hang kami apo nga agpaudi nga mang suportar kada kayo. Iso nga adada ito'y aramiden tayo nga Farmers Congress.
tayo, ang kaya nang magpagang dito yung siguro distrito, at least haniti nga babayan na po, dagiti ay managaya tunay nga leaders tayo dito, yung kanunan, Deputy Speaker Christine, nga po Mayor Ed Sison, kaya dito na dumaduma pa nga leaders tayo dito sa distrito. Inaalat ko for TESDA for 2023 ko 5 million and dagiti na duma-duma nga training nga gabo TESDA, production of organic fertilizer, production of organic concoction, carpentry, masonry, welding, electrical installation and maintenance, tile setting, dressmaking, bread and pastry production, basta di pinag-graduatean nyo, food processing, salting, food processing pickling, food processing sugar concentration, cookery and C2, prepare hot meals, prepare cold meals, and visual graphic design. So nandiyo pwede na ito training, mapaling na ma-implement natin yung year for 2023. At I would like to thank our Deputy Speaker, Ma'am Christine, for having generously sponsored TESDA Scholarship Program and also awarding us these starter kits for each one of us. I feel very honored not only have received these starter kits, but also to live in a community where there are so many opportunities to get involved. Tutuloy, apo, gagawin ko sa iti programa tayo tira ito yung kundaway. Yan. EU. Kahit dati yung programa, isagsagot ka na kayo, T-P2P2 Plus, Herbal Capsule, di tayo lilipatan, tisalon at tayo, no kastoy nga panawan. Nang ron pada kayo matin, nga mapanan ti lalakayan nan. Umado ti marik na. Umado dagiti masapol nga ikas. Nibing ka ka, lagto ka nga lagto. Balintwag nga balintwag. Aya. Taray nga taray. Aya. Iyakang iyaka. Idi ubing ka nga may di mangrugin nga tawang ka ti 40 ni tumador ka lang kunang mutten no tumador ka lang maulaw ka mutten apa ya nga maulaw na mutten yo kasi ay tumador ka nga bigla ka maulaw apo ayata mga roden mapaanan ti tawonan kaglunan tayo magkahaan ka parte na da jiti panagbiag. Ya, inya garudan, kamu maliklikan data. Uray kasano ti kinaaktibo midi kapubingam. Aya, uray dungyal kada kimuul kada sugat amin pasit maya lata. Inya garudan. Ti panangayuan data gagayong kapsat. Aya, babaen ti panag maintenance. Dajay panag maintenance gagayem dajay ti maysa kadagiti kang runaan no adda ti
kung na tayo malanan, marikrik na, masapul nga adadajay maintenance. Nya ti kasyatan ayang nga maintenance gagayam. Babayin ay ti kwa, babayin iti 7 plus herbal capsule. Tumarka ay ti 7 plus herbal capsule. Good morning, Batch. Ni Batch Buyet, Kablauman. Buyet Garces. Yun. Good morning. Maraming salamat, Batch. Ayan. Sudajay, Apo. Masapol tayo matati 7. No, agkapkapeka ak 7. May mo lang no kwa kasyay gagayim kang kapsat. No, agkapkapeka ak 7. Tapno dahito iti kang runaan nga makatulong iti bagbagi tayo. 7. Taadaan dato iti 8. 7 plus 1 nga herbal medicine. Apo. Sudadya iti adda nga masapol. Okay? Amuyo dagiti kang runaan nga kita ang adadya in share ko kita nyo. Adadya in share ko. Dato iti maysa kadagiti kang runaan nga kitaan tayo iti bagbagi tayo. Saan na ba yon? Sinare ko na yon. Eto. Dato'y gagayim kang kapsat. Kadagiti panawin, kadagiti gudtaway, dagiti iti masapul nga ikan tayo. Iti bagis tayo. Ti intestines. Ag problema ka dita. Kanayon ka nga agbisbisin. So, nuang kamangmangan. Dadya iti problema. Ag-deteriorate. Dato'y kidney tayo. Makain-inom ka, kat uminom ka. Tapno, haan nga problema data kidney. Dati utek gagayong kapsat. Di kang runaan nga problema tayo dito, kat dato stress, kat negative thinking. At yan. Data timay sa kadagiti narigat. Amoy mo ten, dagiti sakit iti ko, stress. Ay di utek, aneurysm, kada dajay, ti puso, hantay unay, ngamangmangan, iti na apgad, ken oily, apo, ti dalem, liver, fast food, gagayong kakapsat, ken alcohol, data ti kalaban na, ti bara, sigarilyo, ti pancreas, no aduunay ti kajay sweets nga kangkanam, ti mata no dayen siyempre data nalawag nga cellphone kada laptop ken lapayag apaw no napigsaw na iti dengdenggen so dagijay gagayong kakapsat kasano garuden apaw ti kwat noon tayo nga adda nga tulungan tayo dagitoy nga kwat tayo dagitoy nga paset iti bagi tayo babaen iti panagtumar iti 7 plus herbal capsule. Why? Dadya lang ti maikwak kada kayo 7 plus herbal capsule tapno ti kasta si tayo ket nasalun at latta. Wan? Di tayo liplipatan apo. Di tayo liplipatan data. Tinawag na dati yun. Okay. So, alas 8:36, sakbay na dagiti pakamo manipuliti master control.
Kapag lumapit o sumabit ng kawayan ninyo sa linya, maaari po kayong makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng bakal, kahoy o kawayan ay maaaring maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Malagsakan na datoy tata, makakaduak na gito yung tutubo na datoy tata. So, doon nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat, I think there are 95 grantees. So, dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Iso dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days na nga trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang isang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas. Agtutuloy, speaking of anniversary ti DCTP, amuyo ba no sino trivia. Amuyo ba no sino ti kaunaan nga buses iti nga naipatangatang iti DCTP yun. Yeah. May kadua nga trivia. Muyo ba no sino ti tawag ka siya yan? Pioneer nga adapay lang aging gana kadagiti gundaway ti DCTP. Amuyo ba no sino nga agpapang kadagiti gundaway ke adalata
gagayom kang kapsat, ya. Kaya ko sa awan ti nagsarsardeng, ya. Ang nagsarsardeng, yan. Dati maysa ngan adamo dagiti pioneer nga ada idin tapos nagawan hindi nagsublimanan. Di siya, di ba? Gagayom kang kausat. Kaya, dajay gagayom. Yeah. So, dagijay ti banag. Yeah. Anyway, i-play iti dati ko tayo. Dati pa nagkamanuman iti kalman kini SBM Virgilio Galanga iti panayuyo apo. May nagiti programa nga narami iti kalman, invite iti panagkasangay na kada ni Governor Jerry Singson. Katang ko papayagan apo, dahito iya, atuyen ti adda nga panikoy umanumang kingkwana, dagiti kamang iti media. Wisko, sapay kumata.
Okay, kagayang kapsat, yada nga pa nakumanuman, kini SBM, kan former Mayor Galanga, Virgilio Galanga, kagayong kapsat, iti na ito'y panaki, tawag so yan, panaki, umanuman kingguana, dagiti kamay iti media, iti selebrasyon, nga inaramid na, apo, iti panagkasangay na, nga da ni Governor Cherry Singson, kan dagiti dadto pa yung opisyal. Sapay ko ma, ada lupay ti matulungan sir. Oy, apo. Nang runat ako dato iti may isa ka dagiti kasla tradisyon gaminan, dajay ko dajay panangipapaay na iti kasta. Tulong apo iti daytoy gajay kasyay apo mass wedding kunak ko mass wedding la kanay ni apo Virgilio Galanga kabla umuten ni kayngumot na ni Ma'am Rita ayan Galanga kan dagiti so aminen yan nga Lady Kalman yan pang kami ti jay nakilanit, nakipunsyon. Happy birthday, sir. Ayan. And may you have more birthdays to come. Ayun. Kanay, bating oras tayo, iti dati programa tayo. Giyaman ak unay, sapay kumata, nakaipayinak, iti informasyon, pagminamin, pagpanunutan, ayan. Iti dahito yung kuntaway kat Manipud Technical Site kadwa tayo ni partner Joe Maria Bab. To'y namutibiyang, danian tala na yung bag nga oras tayo amin na po.